Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, puja beserta syukur marilah sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala di malam yang berbahagianya maka dikasih maka cinta kepada hamba-hambanya. Bukti Allah Subhanahu wa ta'ala dikasih dan cinta kepada kitanya Bandung. Ruk dalam kahbah tempat bah majelis zikirnya, bah majelis yaitu majelis nasihat, majelis peringatan Isra dan Mi'raj, demi kitanya kenal peristiwa yang begitu menakjubkan, peristiwa yang begitu aneh, yang kadang-kadang menyetauku menakai kitanya hantar pati. Tetapi bila kitanya tak ukur dengan iman yang ada dalam sanubari kitanya masing-masing, tentunya mesti kitanya terima. Kitanya ucapkan Alhamdulillah, karena Allah mantang berubah kepada kitanya lidah, mantang berubah kepada kitanya kekuatan anggota untuk kitanya selalu beribadah kepada Allah. Berubah lidah supaya kitanya selalu berzikir mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang di antara kitanya dan saudara-saudara kitanya, kadang-kadang di malamnya kitanya dalam keadaan sakit. Ibu bedah di tubuh malamnya di rumah sakit. Kadang-kadang wajarau dihimpuk. Tetapi saudara kitanya yang berleda debu bahwa Allah mentang berubah sabah tegak itu lidah. Hana alasan untuk kitanya tidak berubudiyah, hana alasan daripada kitanya tidak mengingat kepada Allah, baik melalui zikir daripada lisan kitanya, lagi kitanya malamnya lengkap tubuh mujak-mujak untuk yang semayang berjamaah sembahyang Isya, tambahlah dengan sembahyang taubat, tambahlah dengan berzikir dan meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Kemudian salat dan salam kitanya doakan selalu dan sebanyak-banyaknya di waktu hari dan di waktu malam. Tidak tabi'in ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin yang selalu menjadi pelita, yang selalu menjadi cahaya kepada kitanya. Tatkala kitanya dalam kegelapan, maka carilah para ulama. Tasidat para ulama tatkala kitanya kasuput minta lampu, dan lampu yang mesti dipupunguh kitanya untuk menuju kepada ridha Allah hanya lampu yang ditubahnya Rasulullah adalah para ulama. Al-ulama warasatul anbiya, ulamanya adalah waris daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waris daripada Nabi. Maka kembalilah kepada ulama. Tatkala hai hamba Allah, anu agam hamba Allah, dan satu akan dua malaikat Munkar dan Nakir yang diwakilkan oleh Allah diujiak padanya. La yafzi'annaka bi'tu makut kata wala yurhibannaka bi'ya kata. Wa innahuma khalqun min khalqillah. Yang dua makhluknya adalah makhluk Allah bi'ya. Yang topingan. Alhamdulillah kadang kadangnya nasinya yang kata dia baput yang kebawatannya baru nilai urung.
Yang bukan sah bagunanya katanya tak kalah kena suprut nyangkehnya anu. Yang peringat katanya bahawa dia katanya dalam kubur bahawa dia belum kena wow anu. Tidak ada peringatan yang lebih berharga kecuali pada ujungnya talqin mayat. Kita bingung tanya. Kemudian kata takdim kepada gurau kitanya, yaitu tunku bisik gurau kitanya yang kitanya hormati, yang selalu getnya geemban amanah kitanya, gugup beban daripada kitanya masyarakat dengan penuh keikhlasan. Juga kepada urang syik kitanya kuhakut dan kuhalapan, dan kepada ketua pemuda yang selalu mengayomi, yaitu yang di bawahinya selalu menuju jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Kemudian teristimewa kepada seluruh jamaah yang dirahmati Allah, baik urang syik ulun tuan yang enam, mak ulun tuan, urang syik ulun tuan, ataupun urang syik ulun tuan yang agam, baik bersifat dengan abu atau abi ataupun abang bermacam-macam, ulun tuan hormati bandu. Para hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lelaki timba gure-gure ulun tuan dan Pak Umi sekalian, ulun wancok wate siap sejenak untuk sama-sama kedanya tamu duduk lagi dicikot ni abi imum malam wate kebukahnya nyodor gambar baru dulu raja bukan dong be aku ni man buka mana anakku serata duduk saya duduk benda ya. Jadi malamnya sambilan tak duduk menjadi mana ya bapak ulun yang malik lagi ni Pak Abi kitanya semuanya diradu sambil lalu perkenalkan diri dia. Bawa lu ka kenal. Akan naik deku boleh. Ka kenal tak kena. Ya, ni dia ni rumah ni bapak tak tahu you. Ni berangkat poin demang lu ni yang tu ni. Ya, oh yo ni. Jadi kan deku bawa lu ni dah berapa kan deku lu warga katanya walaupun belum nak lepi nandang deku. Ya, jadi sambilannya buka dulu bilang tu kadang paling buka abang. Namun tidak kuri yang atau musifak kuno nyodo lagi mah maklum minum nyoda tanda. Nah muda tanda jadi hanya cara pak gaba mesti tidak bermacam-macam kelihati. Ya jadi karena kita nyob pan-pan benda. Jadi menikah hakikat dengan doa oleh yang mentang malamnya 27 Allah malam. Tapi itu malam baru 27 dah pak kalender 27 malam baru. Baru Isa. Cuman malamnya kenyan boleh dapat. Yang boleh dapat malamnya kedannya tak peringati Isra dan Mi'raj. Sebab tak peringati Isra Mi'rajnya hanya mencih dan Isra Mi'raj saya kira pun peringati mulut. Yang pada doa orang itu dalam bulan Ramadan yang mulut. Yang hanya pun undang lebih tapi malam juga beri. Ya, hanya masalahnya berang kajian dia tak penting isinya. Putra asal daripada peringatan di bab malamnya. Peringatan malamnya adalah peringatan Isra dan Mi'raj. Isra wal Mi'raj. Bahawa tertuku oleh kitanya sebelum Allah Subhanahu wa taala guti Isra Nabi kitanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang beberapa sebab atau beberapa hikmah yang terjadi sebelumnya di atas diri Rasulullah SAW. Terjadi Isra dan Mi'raj itu adalah 1 tahun sebelum Rasulullah berhijrah ke Madinah. Dimaklumkan bahawa sebelum Rasulullah hijrah ke Madinah, tentu Rasulullah mengalami yaitu kesakitan, mengalami yaitu cemoohan daripada kaum musyrik. Apalagi bahawa dengan mak dan rusi ulun Rasul kitanya ban-ban mentah
Dan yang kedua adalah Abdul Muttalib. Tahun-tahun sebelumnya adalah tahun yang sangat sedih. Amul Husni, tahun yang menggundahkan, tahun yang menjadi sedih bagi hati Nabi. Maka perwadainya buku Isra di Allah Nabi Muhammad untuk memulihkan kesedihan itu. Icaror duwadainya dari Rasulullah. Irham unta ada Rasulullah. Tamahlang dengan meninggal wafat daripada Siti Khadijah yang barakah Rasulullah selalu dalam pangkuan Khadijah. Orang yang sangat dicintai oleh Rasulullah adalah istrinya yang tercinta, yaitu Khadijah. Khadijah cukup disayang mak. Rasulullah cukup sayang kepada Khadijah, dan juga Khadijah cukup sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasabah riwayat Pak Ziura Rasulullah dua rumah. Gedalan Khadijah, gegun Pak Khadijah. Khadijah tamang dalam Khadijah. Gedalan Khadijah dengar geklik musuh-musuh oleh Khadijah. Gerangan apakah yang terjadi ini? Kenapa istriku yang tercinta dia itu menangis? Rasulullah keluar dalam perang, gedalan Khadijah dengan yang dia tamang Khadijah. Khadijah, bahkan kata tamang yang cukup berat di bawahnya. Apakah harta kata yang sebab kakingan sebab harta kata kalon boleh hanadukan sinupi? Tamah putri Khadijah yang sebab menuduh Rasulullah benar. Ya Rasulullah, kan masalahnya ya Rasulullah, kan masalah harta lum kabeh pak jalan Allah kalau sumbang kepada agama. Tetapi yang berpikiran lum ya Rasulullah, hanale ngentunjuk kedon untuk agama Allah. Yang lebih hanale harta lon hanale palon ku harta yang dia lonjok lon sumbang kepada agama Allah. Yang tu kurangnya lon yang dan lebih. Mana wina bidaya lagi? Nah nanti lagi ada. Ya sampai anda kaya. Nah, menantu pengorbanan Khadijah kepada agama Allah dan kepada Rasulullah. Sampai-sampai andaikan ya Rasulullah di dalam kamati atau lun tengah berada jasad lunyo bila agama membutuhkan jasad lun, maka lunjuk jasad lunyo kudron demi agama Islam yang tegak. Uronyo kedanyo tarasa agama Islam. Udek dalam kampung kena pengorbanan Khadijah. Uronyo tarasa kedanyo mangat kamu dek pengorbanan Khadijah. Ingatlah jasa daripada ibunda kita, yaitu penghulu daripada wanita syurga. Yang rodron winang tengah menyedama juga tidak ada Khadijah. Maka karenanya pemimpin daripada urang inang ahlu syurga. Satu riwayat menyatakan pemimpin daripada urang inang singa dalam syurga adalah Sayyidatuna Fatimah. Yang kita. Maka layak bagi Khadijah mendapatkan salam langsung dari Allah melalui Jibril. Urang inang yang mendapatkan salam langsung daripada Allah melalui Jibril tidak ada lain kecuali Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Kaum urang syikhlul tuan yang ulul tuan muliakan. Bagaimana gundah hati Nabi tatkala Khadijah berpulang ke rahmatullah. Dumnan pengorbanan ke agama, dumnan kasih sayang daripada Khadijah kepada Nabi Muhammad. Karena Nabi lebih awal meninggal mak. Di antara kasih sayang yang terlupa di baginda Nabi Muhammad
kasih sayang sidra rumah, kasih sayang sidra ibunda terdapat pada satu, yaitu pada awal meninggal mak Allah. Kasih sayang mak anak-anak rupa. Tapi dengan Sayyidina Khadijah bandua kasih sayang rupa. Lagi mak tu kasih mak merempat, kasih sidra ulun inang iaitu rumah juga merempat. Maka pada diri Khadijah itu adalah seorang wanita yang sangat bijaksana dan sangat pintar dan sangat kaya. Maka bagaimana hati Rasul tatkala Khadijah dua Allah? Coba dibayangkan drone menda. Getanyo menda musuh lo. Abe umu lo urina. Si urau urina ulun tuan pama. Pak wate kau mana perka. Mana biar pun pun kamu haju. Yang musuh muka dikali orang baca je puhawan. Kamu haju. Usaha awak berkuapi, bata pada duduk ke kalang, menantang budak, pada kena kemayang yang pada duduk kuapi. Ikut lihatnya kenyan hawa guna, pahat. Sampai menggunang putra yang kita boleh menang menggunang sampai. Usaha kena usaha kuapi kita mau lapor itu. Karena tanya kajian hari kuawan oleh pada dekor, yang kajian alhamdulillah. Karena ladang menengah naik dia lepu. Halo. Wajah. Nyo sang rupuh le duit dua dah. Curi tu pokok. Tanya, tiba nanti pulang pusaka pukai. Cuma nurinang yang laginya sampai saja dokter nurul malam. Ketika berpisah, apakah tidak sedih? Han bunda, han tahu dua minit. Tahu. Punya pribadi lo. Iron tidak tahu. Musuh laganya. Kadang doa lelurina nyali kamu hana ingat. Musuh kelengan hati pada minta baru lagi kain berdiri. Menang kamu ku. Hebat menyegada urina yang begitu sedih. Maka coba bayangkan Rasulullah bagaimana Khadijah menghadap Rasulullah ketika Khadijah berpisah dengan Rasul, bagaimana hati daripada Rasulullah. Maka lebih berat. Kemudian dalam turnya meninggallah menik daripada Rasulullah Abdul Muttalib mengkali baki musibah meninggallah menik itu dari Rasulullah, yaitu Abdul Muttalib. Barakon tukang bela Nabi Abdul Muttalib. Khadijah bahwa musyrik hai Abdul Muttalib. Apakah lihat Pak Muhammad anak kumun ke anak cucu kah? Dia hina Tuhan kamu. Dibanji hina Tuhan kamu. Hidung lala. Bahidung Tuhan awalnya. Gekur. Ye lala. Kaidung bak. Bahidung tu. Tuhan. Dia kalau sampuhnya Tuhan. Nah, dapat Tuhan ke sampuh lalat minta. Hidung bak. Baik dong, kena jamun pegat ke Tuhan kuyangnya. Nah, dukung-dukung ini sebosaknya juga Tuhan. Nah, maka Sayyidina Umar bak wate kita mandai selan kanya tiga gupi bakal. Wate gupi papan tulakna kanya kita mau dalam tiga gupi bakal Tuhan awak delu dan boleh dapat. Apa jo gimana cara Tuhan modelnya? Maka begitu aneh, yaitu peristiwa kejadian yang awal. Cuma yang boleh dipegang, meninggallah Abdul Muttalib, orang yang jaga Nabi, pagar bagi Nabi. Maka bagaimana alangkah sedihnya, yaitu Rasul katanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara sedih menjampu sedih, tipu ulo-ulo, disakiti di ulung musyrik Makkah. Maka Allah Subhanahu wa taala itu pakai gedepun ujung ayat kuno surah Al-Isra, innahu huwas samiul basir. Allahnya hana lele putra yang kejadian Pak Nabi Muhammad, putra yang dituduh kepada Nabi Muhammad. Dituduh Nabi adalah
tidak ada kecuali sihir yang nyata. Allah Subhanahu wa taala Sami mendengar wal basir dan juga melihat. Maka Allah hanya lalai terhadap hamba yang sangat dicintanya. Maka baksaboh malam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut dalam riwayatnya malamnya Nabi Muhammad ke rumah Ummi Hani mabit di Rasulullah yang mabit Anu Abdul Muttalib. Maka setelah bersemayam Isya bahwa Isya kemudian Rasulullah tengah ke rumah Ummi Hani dalam riwayatnya. Kemudian baksabah wate Allah Subhanahu wa taala ingin mengistimewakan Nabi Muhammad dengan nabi-nabi yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala nepilih Nabi Muhammad untuk nepu Isra daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa. Gara-gara sebab hikmah kuno sedih Nabi. Mungkin ngan semayang mentang hanakat boleh tau. Mungkin dengan zikir biasa hanakat boleh dalam hati Nabi. Maka Allah boleh kesedihan kuno dengan langsung berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dengan zikir biasa dengan semayang hanakat boleh hati Nabi. Berangkat musibah, berangkat tekanan daripada ulun musyrik, maka Nabi boleh cuba berhubung langsung dengan Allah Subhanahu wa taala supaya menjadi bibit jiku buat hati bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari rumah Ummi Hani malamnya Jibril diperintahkan oleh Allah kepada Jibril untuk yakubur Nabi Muhammad ke rumah Ummi Hani. Dalam satu riwayat yang dikumpulkan oleh para ulama bahwa Nabi Muhammad gejak daripada rumah Ummi Hani gejak gede Masjidil Haram. Terus gede Masjidil Haram. Maka bahwa dengan Allah diperintahkan kepada yaitu malaikat Jibril untuk membelah dada Nabi. Untuk belah dada Nabi yang gerak dengan ia Zamzam. Letaknya adalah di Masjidil Haram. Kepua gerak ade Nabi. Apakah ade Nabi itu kotor? Bukan. Gerak ade Nabi kan dengan sebab ade Nabi kotor kan. Ketika Allah berkujib ade Nabi cip memang ade kabeh. Ade le hanapat jiduk geratan. Menyade kita nyo nasib ade aulia Allah, ade ulul soleh. Hati mereka juga bersih. Cuman beda dengan hati Rasulullah dengan hati Nabi-Nabi lain. Beda ji punya hati Nabi hana cerita untuk hidup gerakan. Tapi punya hati awliya Allah walaupun lek hana cerita untuk hidup gerakan. Kita yang tak boleh tengin. Tak ada pertabahan mendang bilat-bilat. Tidak hinan hana menggerak. Tapi katanya nyarudanya gerakan. Sejauh dia waktu garudanya meratan dulu. Tapi wadanya hana menggerak. Hati aulia Allah laginya. Artinya untuk kemegeratan ada kemungkinan walaupun hana menggerakkan. Tapi hati Rasulullah bersih sebersih-bersihnya. Tidak ada tempat untuk ada kekeruhan. Cuma kepuasan kiaplah dada di arah hati Nabi. Nabi diutus kenal udunya adalah kesabi kita nyoba baca ayatnya rahmatan lil alam wa ma arsalnaka
illa rahmatan lil alamin. Benar-benar tidak diutuskan engkau wahai Muhammad kecuali adalah rahmat bagi sekalian dalam rahmat sekalian alam. Manusia menepuk rahmat Nabi lan badat rahmat Nabi. Cuman kepulih supaya berpinah dalam hati Nabi bahagian rahmat untuk iblis. Karena benar rahmat bagi sekian seandainya hanya kepinahnya, mungkin Nabi juga rahmat bagi iblis. Dia kerahmat bagi padahal Allah telah menyatakan bahawa iblis itu aisun min rahmatillah. Dia itu putus daripada rahmat Allah. Hana sabah peluang bagi iblis untuk mendapatkan rahmat Allah hana. Maka kepinahnya supaya nak benar rahmat bagi iblis, kepinah bahagiannya. Kan makna bahawa hati nabinya adalah hati Nabi utuh mana. Tapi kepinah bahagian untuk rahmat bagi iblis karena Allah telah memutuskan rahmat bagi iblis. Hana cerita rahmat. Menyertanya iblisnya nak cerita itu rahmat Allah. Sejuhud-juhud manusia ibu pun maksiat kepada Allah bila jila ke ampun merempak rahmat Allah. Tapi iblis hana cerita memang kaputuk daripada rahmat Allah. Para hadirin urusi tuan yang tuan muliakan. Kemudian setelah gerak hati Nabi, pakar hikmahnya karena untuk bertemu dengan Zat yang Maha Suci, maka hikmahnya adalah mesti kita nyata suci hati. Karena Nabi akan merempak dengan satu Zat yang Maha Suci, mesti hatinya suci. Maka artinya setelah kagusia Jibril gecok burak, cuman hana gepegak kuawai gecok burak duduk belah dadanya mana. Yang pokoknya Nabi gejak ke dia Masjidil Aqsa dengan burak. Cuman ada yang ngiron, nya duku pajan gecok burak. Kuawai gecok burak duduk belah dada atau mana Jibril gecok burak ada dalam surga dia gupu gupuja ada di burak dia gikat dalam burak dia di Masjidil Aqsa. Yang nak lupa. Yang pokoknya Nabi daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa kendaraannya adalah burak. Dipilih oleh Jibril dalam syurga burak. Benar kita le burak kita nyo buraknya burak tu. Burak yang segi dalam kawat. Nah burak tu kalau le Jibril kasih grup bercerita. Jadi kadang sabah burak yang segi jikli, burak yang sengah jikli bro. Pada air rindu haji ke kenderaan bagi Nabi Muhammad. Cukup pret kaji idam-idamkan bahawa puja kenderaan bagi Nabi Muhammad. Maka gejok le Jibril burak yang seginya. Mungkin hotel gejok kepegah nyo jatah do kenyo. Muhammad dia jatah turun-turun mungkin tak semangat dia di burak. Lagi kita nyo kan? Kita nyo tiga musuh segi tu nak ikut dengan. Boyak dah cukup sama kelas muri tengah. Ya. Ke mana? Jadi muri Johanna tu patut tenaga. Ya. Jadi buraknya laginya. Jadi langsung jipa burak ke Masjidil Haram. Lah baginda Nabi diaduh buraknya. Maka jipa buraknya nak debu le burak binatang warna putih, lebih ubud dari kuda dan lebih layu daripada keledai becu. Yang baik membayang buraknya lagi pak gambarnya kena buka hiuina kon. Ya kayak pun. Yang hayalah nak pergi buka burak dia. Buka dia lagi yang itu dari lagi hiuina. Ya, konnya buraknya kepegah cuma warna putih
Aki ke bahawa tempo yang panjang hi segi oh tanya kalau bukan panjang. Yang kenyan kurang, menan mentang ingat, menan mentang ni tiga kurang. Bagi pasar don ni yak jauh deh hai tu bi gambar burak tabo. Mana? Yang gambar burak tu. Ya, jadi perjalanan daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa adalah melalui dengan didampingi oleh Jibril. Maka Rasulullah SAW bijak daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sebelum rukbah Masjidil Aqsa dipiuk oleh Rasulullah bak sebuah tempat iaitu di kota Madinah. Atau zaman dukun dengan Yasrib. Dipiuk oleh Rasulullah SAW, maka kesemayang 20 rakaat. Yang kedua, supaya ngajib tu ketanya bahawa yang ketanya tak berangkat dan musafir bahawa tajak dia yang kepegang sunat bagi ketanya 4 yang tak dia sunat semayang 2 rakaat. Yang dikala lagi ban-ban yang dah meninggal oleh Allah Habib Muhammad nyani ganya menyang berangkat mesti hina berangkat hoya kerja setiap merempah masjid setiap kali maya 2 rakaat. Cuman yang bedanya panjang tahu tempatnya setiap nama masjid setiapnya gitu untuk mengambil keberkahan. Maka kitanya setiap kita nyota musafir 4 nantang tapi jauh pula kita pun ada berapa pipet. Nah, minyak anak halangan sebut. Nah, semayang 2 rakaat. Man ini kira-kira mana? Ijak rame-rame kita. Pak nonton gila sebut. Nah, dia doanya apa kita. Nah, tempat dia ni kata kena dengan. Dengan rumah lagi di samping. Dengan tu. Kakak tahu dengan tu mas. Masih. Dengan semayang masih. Udah sih dengan tabahnya. Nanti kaji si anakku. Yang sunat bagi kitanya semayang 2 rakaat. Cuma menyekalan atau human terus bermadu dengan berdoa. Dan semayang jadi. Nah, kupu teman tu. Umalah, ya, nyampe. Menjak langkawan ada memenang tiga tu. Yang kata berangkat tu. Ya, ada kau berat jom tu. Ya, beratnya kita mengenal. Kan? Kan? Jadi kepiyuhlah. Yaitu namanya tempat yang akan dihijrah oleh Nabi, yaitu Madinah atau Yasrib. Kemudian dari Yasrib berangkatlah dengan burak. Maka truk kedih Syajarah Musa pada Rabine Bukit Tursina Nasabah Alu yang Nabi Musa tak kala menerima wahyu Allah nyahinan bak tempatnya nasibah pakaian yang nan pakaiannya Syajarah Musa. Syajarah pohon kayu, Musa Nabi Musa. Maka kepiyuh hina kesemayang dalam Rasulullah hinan 20 rakaat. Bak Syajarah Musa. Karena waktu Nabi Musa jamun diterima wahyu dari Allah. Nabi Musa dua bak nanggro Nabi Syuaib di Madian dengan rumah. Nang rumah Nabi Musa Safura. Karena ini biasa orang nikah ikut Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura. Karena kulit dia nunggu yang berdoa Rodika. Ya Allah, nunggu jinak dua lento barunya lagi nunggu jinak Nabi Musa dengan Safura. Nah itu yang rumah Nabi Musa Safura. Yang kehinan disemayang dalam Rasulullah. Kemudian berangkat dalam Rasulullah dengan burak truk gede sebuah tempat yang nan tempatnya Baitul Lahmi. Mana Baitul Lahmi? Baitul Lahmi mana Baitul rumah, Lahmi daging. Artinya jamun binan imutasi. Maka itu Baitul Lahmi. Dan di binihnya jamun adalah
kejadian lahirnya Nabiullah Isa alaihissalam melalui ibundanya yaitu Siti Maryam. Maka beliau sihat keberkahan dicok dari Rasulullah bak tempat lahir yaitu Nabi Maryam binan jamun melahirkan Nabiullah Isa. Sampai Maryam makodenyan maleng kata wadai dikalah Nabiullah Isa lahir Isa menyegok nayak. Tapi Isa lahir dengan tanpa ayah. Maka timah kegundahan ya dimakut dalam hati ya. Bak wadenyan, bak tempatnya na sabah kurung yang kacau. Dan bak tempatnya na sabah nasibah bak kurma. Yang bak kurmanya kahana lebak tinggal utum. Bak wadenyan kurung yang tau guna itu bidir. Dan bak kurma yang guna tinggal hukum itimoh lagi set dengan izin Allah. Gukun le Allah melalui Jibril wa huzzi ilaihi. Hai Maryam, pelikut bak kurma yang kamu bohnya supaya boh kurma redup sebagai makanan bagi Maryam. Nyampan punya kajit ke genasih Allah. Bahawa dengan Maryam hanam bingung di bancaranya. Di bancara menjadi debu oleh masyarakat lahir di roh anu yang hana ayah. Cukup tak malai. Bekul le Maryam dan jut mati lebih god daripadanya. Maka kepegang dia Allah wa qarri aina. Pajuk kurmanya dan pentenang ade gata dengan anu yaitu Nabiullah Isa yang bagi hibur Allah. Baik ya. Pentenang ade wa qarri aina, tenangkan hatimu karena yang lahirnya adalah Nabiullah Isa. Para hadirin, kaum mak daun syukur Tuhan ya Allah Tuhan muliakan. Maka setelah Nabi daripada Baitullah berangkat langsung ke di Masjidil Aqsa. Bahkan nilai Masjidil Aqsa yang sangat digagungkan, bahkan sangat diinginkan oleh urung-urung Israel. Kulihat dan tubuh bahawa udahkan Masjidil Aqsa yang Baitul Maqdis yang bangun adalah Nabiullah Adam. Yang bangun Masjidul Aqsa itu adalah Nabiullah Adam. Pertama Nabi Adam membangun Ka'bah. Artinya akan membangun, berenovasi, diperbaiki balik. Setelah 2000 tahun Ka'bahnya kagak bangun oleh malaikat, maka setelah tofan, artinya karena wadah yang dikotek 2000 tahun malaikat yang bangun pun malaikat, maka setelah lahir Nabi Adam, Ka'bah kala gugat di Nabi Adam. Pertama gugat. 2000 tahun kan malaikat 2000 tahun dibangun apa Ka'bah, setelahnya baru dibangun betul direnovasi di Nabiullah Adam. Kemudian setelah Nabiullah Adam, kemudian kena tofan Nabi Nuh, berulah Ka'bahnya. Kemudian diperbaiki balik le Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Kalau pedunggar juga tidak apa-apa. Jadi Nabi Adam setelah direnovasi, yaitu Ka'bah diperbaiki balik, Ka'bah yang kedua bedroom diubah oleh malaikat, maka apa yang dibedah oleh Allah today bak Masjidil Aqsa untuk membangun Masjidil Aqsa. Sampai dudau kiblat para nabi berbeda-beda. Ada sebagian nabi kiblatnya adalah ke Masjidil Haram Ka'bah. Ada sebagian para nabi kiblatnya ke Masjidil Aqsa. Di antara kiblat yang ke Masjidil Haram Nabiullah Ibrahim dan Nabiullah Ismail. Maka yang penegat Nabi Adam
Punya nak jak yang berarti kata jak kena nyoba pelegat Nabi Allah ada walaupun nak kemali. Kai Quranda kai juga bermacam-macam. Yang pelik tentu bahawa Rasulullah berangkat daripada Masjidil Haram, Masjidil Haram masjid ke masjid. Maka dimaklumkan bahawa yang paling mulia di bumi ini adalah masjid. Jadi kita tak kira rumah yang ni kepuah yang lama utang masjid. Bagaimana juga rumah anak tanah yang masjid? Ya kan? Mana anak tanah punya masjid itu tak sah ada apa? Masjid. Yang bukan lama awalnya punya ayatnya. Yang punya kepuah rumah, kepuah tanah, kepuah orang masjid. Nah, mai long yang apa? Bau jom ni. Yang tu cip beliau ni. Nah, jadi laganya bila nau ke ngara rezeki sosok yang minta tanah yang tu mengus. Takut ditanya keberkahan yang terumpu dengan masjid cukup le tabanding urus yang anak tahu dengan masjid. Ya. Para hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka berangkat Nabi sampai ke Masjidil Aqsa, itulah dinamakan Isra. Isra. Kan mirahnya Isra. Maka berkul Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra. Maha suci Alladzi, yaitu Allah. Asra, yang dipuja. Asra dipuja bi'abdihi, dengan hambanya Allah. Artinya Allah, Nabi Muhammad berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kan bijak kedua. Tapi asra gepujak leong. Asranya adalah berjalan di waktu malam. Menyatakan asra berjalan di waktu malam. Nya ada kelainan kampung itu. Ana asra ila simpang mulia. Long nak ja simpangmu. Nya mek yang le hai, malam puron ya ana. Kampung. Berarti jak watema malam. Asranya jak watema Kenapa ya lailan? Tuman Allah kagu kun lailan kakak. Usebab ya kun lailan. Gukun leulung buat idaya. Lailannya isim nakirah. Isim nakirahnya mutanwin. Menya isim mutanwin itu nyok kepada sedikit. Artinya Rasulullah berjalan malam itu tidak sepenuh malam, tapi separuh malam. Separuh malam, bukan panci malam, tapi separuh malam. Asra bi'abdihi, gepejak dengan hambanya Allah. Ini yang dia tunggu. Bahkan han asra bi Muhammad, bahkan han asra bi Rasul, bahkan gekun hinan hamba. Pelele debut bahawa perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai kepada Rafraf Sidratul Muntaha, yang perjalanan tubuh bersama roh. Baik dia dengar awak pekahin dinau yang Nabi gejaknya bukan gejak tubuh, tapi roh. Macam nama roh, dia dengar tu. Menyandaikan tak pegah Nabi gejak ke Masjidil Haram, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai kepada Sidratul Muntaha dengan roh, sama dengan berita itu tidak aneh. Sedangkan jinau Quran dimulai dengan subhananya bertanda bahawa kejadiannya aneh. Kejadian yang memporak-porandakan hukum alam.
Iban dapegah memporak-porandakan hukum alam yang biasa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa menyiapkan peluru ke lepo peluru saja. Yang urut yang kajak biasa. Tapi jika Muhammad berjalan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa cuma sebahagian malam, bawa tegwala 3 manteng hangat. Bukankah itu sangat merobek daripada kebiasaan? Tapi karena benar ditanya tapate Isra dan Mi'raj itu kan semata-mata akal, tapi dengan iman. Karena tadaku Allah yang puja. Allah sanggup melakukan apapun dengan takluk kudrahnya. Takluk kudrah Allah. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Bila Allah iradah berbuat sesuatu kun fayakun. Artinya secepatnya, bagaikan dekat kaf dan nun. Begitu dekat, langsung terjadi. Jino kada deku Allah. Yang po wate Allah, yang po jarak Allah. Bisa saja Allah bawa dia dipuja hamba tanpa ada jarak, tanpa ada waktu. Karena Allah itu tidak terikat dengan waktu dan tidak terikat dengan jarak. Bila kata buah kepada kudrah Allah, semua mungkin terjadi. Teman kiban handa jadi Allah kata subhan, maha suci Allah. Maha suci Allah daripada segala kekurangan. Iban kekurangan yang dipegahan mungkin bagi Allah. Kekurangan yang dipegahan mungkin Nabi ke ulangnya, kekurangannya mungkin bagi Allah dengan kudrat dan maka berjalanlah Rasulullah dari Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa nabate dengan Masjidil Aqsa. Jadi batenya raya Nabi Muhammad du'e akhir batenya. Kemudian naun juga bahwa dari Masjidil Aqsa kude ulangnya pertama bela betul. La Masjidil Aqsa nya hinan merempak dengan arwah para nabi. Sampai hinan dipegah dalam riwayat bersemayam oleh Rasulullah 2 rakaat. Rasulullah jikimu. Nah yang pegah ke mana? Wate gua Rasulullah bersemayam hinan. Tapi dari Masjidil Aqsa langsung ke dek ulangnya dunia. Duda watai gua kesemayang ini 2 rakaat. Yang penegahnya yang berangkat banjir riwayatnya cukup. Maka dari Masjidil Aqsa dengan batenya, kemudian tren Mi'raj, makna Mi'raj adalah naik. Menyagakan naik berarti na tangga. Na anu riyon. Yang benar na pegah. Termasuk Abu lagi yang berkata bahawa tren rinyun gede dalam Masjidil Aqsa rinyun tren Nabi gede ada rinyunnya. Kan Nabi yang tidak rinyun kau rinyun itren gede mana ni tentang alif kan yang lagi alifnya lagi dia yang beda dengan alif. Rasulullah maka itu boy Ibnu Jibril dukungan oleh Jibril karena kawan paling sedia adalah Jibril dengan yang gede bah langit pertama roh langit pertama gugul oleh Jibril Ibta hai Ibta benda ya betul lagi dah mana hata soalnya ya gugul oleh Jibril lo Jibril oh Jibril ya gugul oleh malaikat penjaga pintu pertama. Artinya tanda pegang setiap langit itu mempunyai pintu hang kemah dari nak pintu. Miana buka pintunya ada baik. Dimaklumkan bahwa setiap langit itu ada pintu. Kita hai buka dia pintu. Tanya Jibril, lo Jibril. Waman ma'aka, siapa orang bersamamu? Muhammad. Nah, Muhammad. Kekun le malaikat penjaga pintu langit pertama. Abu Isa, apakah Muhammad telah dibangkit?
rupanya sudah awal berita sampai kepada malaikat bahwa akan ada pada suatu masa dibangkitkan Rasul paling akhir, yaitu Nabi Muhammad. Mana kedengarannya? Kita langsung, Abu Aista, apakah Muhammad itu telah dibangkit? Yang pertanyaan Nabi jawab awal bahwa Nabi Muhammad nak bangkit. Mana yang menang? Maka bahawa gebuka pintu li malaikat penjaga langit pertama. Maka iklah Nabi Muhammad bersama Jibril berada pada langit yang pertama. Ketika tok pada langit pertamanya merempah Nabi kita Nabi Muhammad dengan Abul Bashar. So Abul Bashar Nabi Adam. Nyo kita mendung ayah tu, abu kita yang tu Nabi Adam. Yang merempok Nabi Adam. Gekul le Nabi Adam. Marhaban bi ibni salih. Selamat datang wahai anak lon yang cukup soleh. Gekul le Nabi Adam dengan kata-kata ibnon. Ke Nabi ke nisbah ibnon. Selamat datang. Makna marhaban ada doa. Makna marhaban artinya selamat datang dengan hati penuh gembira. Hati penuh gembira. Musa nak kunira supama. Nangan dua dok. Trek kagaknya bijak medan. Dua dikenong rasa katanya merempah tu ya barawahnya. Takun marhaban bika. Ayo kon kata marhaban. Kudanya takun ahla wa sala. Kenapa kon? Leh merempah bagi dia tepi cuma. Ya kan? Buat dia tepi dia dua ni. Yang kata-kata ahla wa sala tak marhaban. Tapi menyang kata-kata marhaban yang lebih kupi bibu bi depai lah. Fotonya rumah. Alia puyangnya wadah gua jo. Jadi nyan baru gukun kata-kata marhaban. Artinya selamat datang penuh dengan kemuliaan wena yang kita miliki seolah-olah akan tabrik juga. Nyan baru takun marhaban. Bela salah pakai marhaban. Nah, maka kalau takun ini marhaba ya marhaba ya marhaba ya nurul aini. Kenal ada malonnya? Benar rasa dalam hati kata-katanya. Dan kadang-kadang marhaban. Kadang-kadang berbeda ini marhaban. Anak punya. Tapi menyatakan punya makna marhabannya alhamdulillah drone Nabi yang cukup dan cinta setiap hotel yang cukup drone. Nyan baru betul marhaba ya marhaba ya nurul aini. Kenal? Nyan lagi nyan nyu. Hotel dekun marhaban ketika Rasulullah gutus lihat. Ya Allah. Nyan dan terlalu ini. Maka gekun di Nabi Adam marhaban bi ibni salih. Selamat datang anak lun yang cukup soleh. Ya. Maka setelahnya Nabi Adam ini tutur dengan Nabi. Padahal cukup mereka rindu Nabi Allah Adam guna kalian kipan rupa Nabi Muhammad. Hai Nabi Muhammad, hai anak lun. Walaupun longnya ayah bagi kata, walaupun longnya ayah bagi manusia, kita tupu boleh kata bahawa Allah lebih cinta kata daripada lu. Lebihnya awal nak kata mendamping dengan Allah, tak mending dengan lu. Karena Muhammad Rasulullah berdepu bahawa Nabi yang akan dibangkit yang namanya adalah Muhammad Rasulullah. Galang kemudian Nabi Adam nan kana bab itu syud. Maka ingat dari Nabi Adam tidak ada yang didampingkan nama dengan yang mulia kecuali yang didampingkan itu juga mulia. Itanya bunyi samping nan bupati sebut adanya mulianya kan. Berikut Muhammadan kepada bupati Desa.
Muhammad. Ya kan? Yang kami hormati sebelahnya sampai wadi. Dan soleh sampai yang jangannya. Yang jangan kepada yang kau dan kepada seluruh rombongan. Iya kamu. Pakon, lupa dampingan lupa. Menanggung la ilaha illallah. Bahkan mulia Nabi Muhammad. Sedalam kepujut Adam kamulia. La ilaha illallah. Kepedampingkan Nabi Muhammad dengan sebutan la ilaha illallah. Bahkan tidak orang kafir dalam Islam hanya diucapkan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hamsah Islam. Diucapkan tapi duduk hamsah je. Mesti menau kan? Iran agama Islam ya. Macam ikut tiga syahadat tauhid syahadat Rasul. Ikut. Syahadu la ilaha illallah. Jadi kuimu lagi gila. Leh ye keluarga tu ikut. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ansah. Pakar hana muala. Bermuala asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Yang baru sah Islam ni. Hai dum ikun tapi duduk mentang harga kira is yang ban istimewa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa dan sahabat itu Nabi Yahya. Kemudian Ruh langit kedua mengutuk pintu langit dia salam dia menikah Jibril dan yang saw Jibril saw bersama droninya Muhammad buka kebangkit Muhammadnya gebuka pintu pada langit kedua. Nabi Muhammad langit kedua merupakan dengan dua Nabi yaitu Nabi Isa dan Nabi Yahya. Maka Nabi Isa kementang dek patah Nabi Isa ini bak langit kedua dalam riwayat. Kemudian dukun marhaban bi akhi salih. Selamat datang hai saudara long yang salih, wan Nabi salih, dan selamat datang hai Nabi yang cukup saleh. Cukup bangga kerana orangnya hana guru berkat Nabi Muhammad yang diban. Karena yang merupa dengan orangnya adalah jasad bersama rohnya. Adapun nabi-nabi awal hana ayat ulangnya. Nah, nabi-nabi awal diulangnya tapi tidak lagi bersama jasad, tetapi ruh Nabi yang naik iaitu ke langit. Tapi Nabi Muhammad istimewa. Merupakan ulangnya bersama tubuh. Cukup bahagia Nabi Allah Isa dan Nabi Yahya berempat dengan Nabi Muhammad. Setelah pegah-pegah habai yang dipenyalebar, maka Nabi Muhammad kedih bak langit yang kedih. Truk bak langit yang kedih. Merempak Nabi yang wajah dengan cukup dari sonan mah. Nabi Yusuf alaihi salam. Marhaban bin Nabi salih. Selamat datang hai Nabi yang saleh. Ya, wadah menempat Nabi Yusuf alaihi salam. Ya, kemudian dalam juga dari langit ke ke langit ke put, langit bunuh betok-tok dalam pintu karena langitnya mau pintu-pintu, bak langit ke put. Kekun kita, hai buka pintu sihat. Ya, man, soyan. Dan Jibril so bersama kata Muhammad, Abu Isa buka kebangkit Nabi Muhammad. Buka pintu langit keput, di malaikat penjaga langit keput, tiba-tiba kinan Nabi Idris. Nabi Idris, duduk Nabi Idris, bak langit yang keput. Kemudian berangkatlah daripada langit yang keput. Iklam rinyun ke langit yang kelima. Teruk bak langit yang kelima. Merumpa dengan Nabi yaitu Nabi Harun alaihi salam. Yang juga lagi nya berkhabar Nabi Allah Harun cukup rindu hantar ke latah Nabi Muhammad. Oh nyo lagu Nabi Muhammad berfahrat dari marhaban bin Nabi salih. Selamat datang hai Nabi yang saleh. Sampai ke iklam rinyun dari rinyun kelima ke rinyun yang keenam, maka merempak bak langit yang keenam yaitu Nabi Allah Musa alaihi salam. Yang keenam Nabi Allah Musa, roh Nabi Musa yang keide bak langit yang keenam. Ya, merupakan Nabi Allah Musa. Musa kalimullah. Urang galak pegah habar dengan Allah.
Iganya le Kaabah Nabi Allah Musa. Hai juga ke Kaabah. Asal karena sesuatu yang aneh kagak. Katanya, nah lagi hari ini jauh pak Rasul, pak Nabi Khidir. Le namanya. Hai terus pak katanya, pak Allah, ya Allah, ya mampu nanti nira ni. Maka aneh pertanyaan Nabi Allah Musa. Jadi le Kaabah Allah Musa. Le pertanyaan maka rukun kalimullah karena dia itu berkalam dengan Allah. Maka berangkat Nabi Muhammad Nabi kitanya terus ke dia bak langit ketujuh, yaitu yang di langit ketujuhnya menetap Nabiullah Ibrahim alaihissalam yang digelar dengan Khalilullah, kekasih Allah. Nyahinan duduk Nabiullah Ibrahim. Maka terus benar bak Nabiullah Ibrahim, maka kekal Nabiullah Ibrahim, marhaban bi ibni salih, ulang lama. Selamat datang hai anak dong yang soleh. Kan ke Nabi. Benar-benar dari perjalanan langit pertama ke langit ketujuh yang nak ucapkan ke Nabi anak dua Nabi. Nabiullah Adam dan Nabiullah Ibrahim. Karena memang berdua anak. Ya, dan Nabi kekun wadai dua. Nabi Ibrahim kekun. Karena penuh kamu lupa dengan cucu Nabi Muhammad kekun. Ubena anak lon yang rapi ngelong adalah Nabi Muhammad. Ubena anak lon yang lebih hi dengan lon adalah Nabi Muhammad. Maka kekun. Marhaban bi ibni salih. Selamat datang hai anak yang saleh. Maka terus Nabiullah Ibrahim bahawa dengan Jibril diintak dalam Rasulullah sampai ke di Sidratul Muntaha. Bahawa dia terus Sidratul Muntaha, Rasul Jibril berpegang Rasulullah, hai ya Rasulullah, nyo sanggup belum intak datang. Dia ke Nabi. Teman nyangan lagi nyan hina kata kubah lung lejak lung wadu. Dah syid jami. Lung yang penjami. Tapi mungkin sidra jami berpisah dengan orang yang dijamukan. Yang dijami Rasulullah SAW. Jibril. Ini mungkin dengan jami kita mau rumah. Kita dah jauh kan lebih luar. Mungkin kan. Maka betul ya Rasulullah. Mungkin dah menyajami sidra jami bila tok jami dalam rumah kemudian rumah dicubit daripada rumah ya mungkin betul dari Jibril ya Rasulullah gata ya Rasulullah kan jami itu tapi gata adalah jami Allah. Maka dimaklum oleh Nabi karena Jibril tidak sanggup menembus sampai ke uraf-raf. Mana pun raf. Benar rap-rap. Menyerap-rap nyanba nyofa. Raf. Uraf-raf. Sebab ini kita adanya. Nabi geek sampai ke raf. Kumana rap-rap? Hai rap-rap kedua rap. Rap pertama Muhammad. Rap kedua Allah. Berarti rap pertama Muhammad kepada dua rap Allah. Muhammad Tuhan, tidak sekadar itu. Yang juga dia mabu ke. Yang urut ber, tapi wadah guru titik guru macam guru cukup dekat sehingga titik dia tu huyu. Titik fa ya tu. Huyu abang kat tu. Yang guru tidak. Maka balik dan saya joy raf dia kurang raf sampai tu raf-rafnya di sini ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghujung adalah merempak langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Pukul Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Sejahtera datang kata ayuhan Nabi, wahai Nabi.
Allah hendak pernah gehoi Nabi Muhammad dengan Muhammad. Nekalan tiba Nabi lain dong gehoi dengan nandro. Ya Musa. Tapi Nabi kita nyong hana gehoi dengan langsung. Ya ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanda Nabi kita nyong cukup istimewa. Bele nanu prasa menyertai nan langsung nan muri tekrot dengan. Nah kan? Meri kan? Masa nak ni lah, masa diranu. Nak diranu. Nan urun si anu mietnya. Punan poma. Bensen nan. Bensen nan ayah bensen. Wadai bunga ina leket pengi kulai tu. Hai bensen kami pen dua ribu. Kami pen. Karena kunan menyolam tasawuf menyakiti. Bela dah kunan gok idan yang legok mentang nang kena hai. Ron kau nang anda ibu kau beradu. Menyenangkan mereka kau pegang nang. Ikut hai nang drop gamin. Drop sendiri malah tu dah pegang nang drop. Apalagi tersebut nang urunsi dengan nang asli. Karena mereka sebut nang urunsi dengan asli. Yang tanda kita nyong menurunsi enam dalil. Gapu habis dah orang. Ya kan? Berarti hanya ikatan antara anu dengan urunsi. Yang tanda you menyesira anu. Ia hai nan ayah asli. Yang tanda hubungan anak dengan ayahnya tidak baik, tidak serasi. Mana mungkin hai nan karena nate sidra anu nya mempunyai hati dan etika. Tapi Allah han gehoi Nabi Muhammad dengan ya Muhammad. Tapi ya ayuhan Nabi. Assalamu alayka ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusu'ud di Nabi. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Maka gebadikan dalam tahiyat kita ni. Yang tak bacanya yang kenyan. Tak kala Allah merempak dengan Nabi Muhammad. Tuman yang pelik tak kala kita yang pura ni. Nekalang jawapan dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hukum Assalamu alayna. Bena kesejahteraan di atas kamu. Nabi Piyuh hai Nabi Han. Wa ala ibadillahis salih. Yang kalian pemimpin. Pemimpin tidak pernah lupa tatkala mendapatkan jatah untuknya, tidak pernah melupakan rakyat. Pernah Nabi kan melupa jatah kepada Allah, tapi tidak pernah lupa kepada jatah. Jatah itu harus diberikan kepada rakyat dan kaumnya. Maka kekei Nabi wa ala ibadillah. Ya Allah, baik sejahtera ke lun mentau dan ke seluruh hamba Allah yang sah. Maka Nabi yang bahasa cinta, cinta. Karena dipegang oleh Nabi, yang cinta ke sesuatu, dia itu akan mati dengan sesuatu itu. Nyo boleh guna. Yang cinta kepada sesuatu, dia itu akan mati dengan sesuatu itu. Dan cinta dengan la ilaha illallah, mati dengan la ilaha illallah. Orang cinta dengan game, mati bagi. Na'udzubillah. Nyo ingat tak? Cinta galatan mumpat juga, mati bang mumpat. Na'udzubillah. Tak bukti. Karena setiap waktu, setiap hari Nabi kita nyo cinta lah mati, cinta kumat, gukli kumat. Maka bahawa dengan kena sukra mawat pukul umat yang tanda barakah. Nabi itu cinta kepada ketika mati juga menyebut ummati. Nyuk bok sembah. Kan surah semalam yang memberapa Hewate cik dekun. Tapi surah semalam dalam limang bahwate limang bah semalam. Padum jumlah semayang itu yang lekok awal kena jud Allah. Walaupun kau kedepu oleh Allah bahawa ujung tetap limang bawah. Kedepu oleh Allah bahawa itu bahawa ujung tetap limang bawah deh. Lu pegang dalam kitab tahrir
bahwa si mengdobok semayangnya menyerta jumlah rakaat adalah 100 rakaat. Mana-mana setiap sabok semayang 2 rakaat. 50 semayang pada jumlah 100 rakaat. Maka kalau terima oleh Nabi dengan jumlah 100 rakaat. Coba bayangkan dia 100 rakaat gimana? Dia 100 rakaat. Watai doho situ, watai doho itanya. Udah kun 10 semayang. 20 rakaat. Rakaat. Watai lagi subuh lagi yang 5 watai. Watai isya lagi yang, watai doho lagi yang, watai asar lagi yang. Iban him ni dia mencet-cet lagi yang ubeo pada. Itu orang berat kan? Maka getun Nabi Muhammad truk pada Nabi Allah Ibrahim mana berkasa tapi truk pada yang kena berempat dengan Nabi Allah Musa. Getun le Nabi Musa, hai putra keju hadiah beron. Ya Musa, nak keju hadiah belum iaitu 50 bos sama umat. Yang tak balik bagah-bagah ju tak lagi kurung. Tak lagi kurung tu memandang mentang yang raya-raya. Baru si aku ubah kai tu mana tu? Tu mau dia. Namanya pik kumat kata sentuh boh semayang nyanta tu wajib Allah. Sang yang punya surah kan. Yang hari ini. Maka berangkat Nabi Muhammad dari Nabi Musa ke Allah kelak. Dalam kitab kebuka pulang balik Nabi Muhammad kepada Allah si kurang tu. Menang dimaklumkan bahawa 9 kali Nabi bertemu Allah. Ada yang menyatakan kan kelake kurang 55. Ini dalam kitab terakhir kebuka 55 lagi kurang. Ya Allah nak kurang 5 dari maulah dia betul. Betul. Problema kembali dah. Hai kilamnya ada lagi kurang dah. Kurang 5 tu. Sampai kurang ke pulang balik. Tinggal ni kekena kita wa hunna khamsuna. Artinya 5 yang semayangnya 50 juga semayang. Ke mana? Artinya 5 bahawa dia dan pupuk semayangnya saban nilai iaitu 50 bos semayang. Maka sampai berbolak-balik si kurang ke maka akhir pun di mampu sembah man kabedar ka ada doho pun isya pun maghrib dah subuh tu maka terima oleh